Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alni minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Amma ba'd. Yang mulia dewan juri, lheueh nyan kepada seluruh hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Aneuk dara, aneuk muda. Dara hana atawa ceudah 'oh lheueh meunikah ka nan dara barô. Meunan cit aneuk muda, 'oh lheueh bak peuha tinggai preh uroe ha ka nan teungku linto. Bak uroe ha peugöt walimah na preh butamah walau porsi jumbo. 'Oh lheueh teuma geusolek geudandan roh rakan-rakan jak peuramé acara na cit nyang tan ba kado. Ka tan geuba kado laju geupakat teungku linto ngon dara barô nyan peugöt bumerang peuék bak Instagram bah jai awak follow. 'Oh lheueh teuma geufoto geuselfie beurangkaban deuh bak foto hana can nyang paih 1000 bayangan lagèe Naruto. Rupa jih han geubi karu, han geubi gabuek bak rakan-rakan. Bak bèk cit teupeue status gobnyan ka jomblo. Ulèe wah até bicah pikeran susah bit hana mu'oh peugah. Watèe jitanyong pajan bak gata taba kado. Kareuna nyan kheueh bak malam nyang meubahagia nyoe meuheuet lam até kamoe meuneuk ba saboh pidato nyang kamoe boh judul Bahaya Jomblo. Hadirin nyang meubahagia ban bandum asoe syeuruga. Jomblo saboh kata nyang itunyok keupada ureueng nyang gohlom meureumpok pasangan atawa judo. Beda ureueng tatanyong, beda jawaban, beda alasan pakon jomblo. Tatanyong bak aneuk sikula, pakon jomblo? Kareuna jomblo kon hana soe tem, tapi beu mayang meunyoe tan kawin. Tatanyong bak aneuk beuet, pakon jomblo? Kareuna jomblo kon resiko, tapi gohlom watèe bak peutimang judo. Tatanyong bak aneuk beuet tan sikula han, pakon jomblo? Judo mamèh, jomblo phét. Keupeue mamèh cit keu peunyakét, leubeh gèt phét cit keu peunawa. Ban-bandum na alasan han meuda meunan-meunan. Judo nyoe pasti dan akan. Kareuna geutanyoe ban-bandum na pasangan. Meunan neufeureuman lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an, surat Az-Zariyat ayat 49. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujaini la'allakum tadzakkarun. Ban-bandum manusia, ban-bandum makhluk neuciptakan lé Tuhan na pasangan, agar tanyoe taingat kiban keukuasaan Tuhan. Na inong, na agam, putéh, itam, mamèh, masam, tu'ét, panyang. Meusapat bak sidroe, ureueng itam dada panyang beuh tunggang kuatan lagèe bujang beuh dada. Hanco harapan. Tapi judo beuna jeuda bah jadi. Jeuda piôh siat lagèe tanda koma, 'oh lheueh ba tanda bah jeulaih ngon pasti. Jadi, keupastian nyang akan na mat jaroe malém ngon ayah si dara bah haleue cara sibagoe suami istri. Judo kon putôh seumeuntara ngon cara pacaran lheueh nyan ulang keulayi. Bak pike meunyoe cinta ka beureusemi, taloe sipatu rasa Indomie. Meunyoe cinta hana lé meukri, minyeuk gasbi bèk bangke meuruwa. Tapi jeuda, ta'arufan sesama keluarga puturi si dara ngon si calon suami, geureuhem ya Tuhan. Kiban bungong lôn keu gata, lhèe neuk tangga muda Ar-Rahman ngon Bam Hali. Ya, tapi meunyoe tanyoe gadoh peutimang judo, judo nyoe pasti na geutanyoe manusia. Bèk gara-gara bak peutimang saboh cara sibagoe koleksi hana meurumpok judo nyang jadi. Kiban cara, bak lhok geuyue geue, bak deue geuyue raba, bak glu geuyue mat, bak mangat geuyue peurasa. Nyan kon jadi. Nyan judi. Bak keureuléng phon geuhi meucadar sang ukhti. Oh geupeurati bola mata bit-bit tari. Keubeutulan uroe nyan cilak tubai ka dasi inci. Langsung putoe pakat muturi tanyong, "Apa nama FB? Berapa nomor WA?" Oh geukalon bak foto ngon asli meulaén lom hi. Geukira dilée awai cadar bak phon meuturi, rupa jih masker lam masa lockdown isolasi. Bak lét-lét bukti trok bak bukti ka utông. Lintah situ hana alu. Lintah darat panyang iku, lintah alu hana mata. Bak kalon phon meulikot sang intan biru, oh deuh meukeue kai tangen hana ruda. Ladôm na nyang meuawa tawa galau bak masalah judo. Han yakin keu bahagia walau dilée seumeuntara teuduek jomblo. Susah pikeran diputa-puta. Pulom kali sempat meuturi rot WA, kamoe biodata melalui kata intro. Chat deungon peusan biasa bak mula-mula, tamah ngon peusan suara sampai trok teuka bak tukaran foto. Pap 1, pu 2, bèk putra gantian beuh. Oh. Lheueh nyan tamong lam langkah meurayu tingkatan dewa. Cintaku padamu bagaikan beruku yang bersatu dengan tapih. Tapi tidak melapih, yang tidak akan musnah meski diterjang badai dan ombak, kecuali disundak. Watée jideungoe tahe bak duek rubah bak dong bebek meusumpong lam lumpoe nyata. 10 raga tri, saboh raga biléh, ingat si dara, 10 nyang benci kana sidroe jinoe nyang gaséh. Hana jiteupeue keuninggang ka beuek keureuléngkuk keupaya, meunyoe kon kareuna cangguek bak saikuk meugisa-gisa. Ada udang di balik batu. Ulôn lagée barosa lam buleuen puasa, jeuet keu alarm bak watée sahur ngon watée meubuka. Dipeugoe, dipeujaga deungon leumah leumbot suara, cukup leumbot jimeusu. Beudôh sayang ka saôh. Sayang beudôh ka saôh. Walau keudeh meunan tanyoe nyang jomblo teutap slow, santai santuy biasa saja. Bah pih hana nyang peugoe deungon leumah leumbot beudôh sayang ka saôh. Tapi na mak nyang mantong seutia neutem kheun. Beudôh nyak bèk mak plek ié. Nyang inti jih peue? Meunyoe ka judo deungon peuteumuan, ada ureueng peugah plueng teutap angén peugisa. Tapi nyang peureulée peugah keu nyang jomblo, kareuna nyang jomblo hana bahagia, hana bahaya, tapi singoh di akhirat han meureumpok syeuruga. Peue seubab? Yeh jomblo bak lhée peukara. Hadirin nyang meubahagia ban-bandum calon ulama. Nyang peurtama, bahaya jomblo, jomblo tanyoe dari ileumé agama. Bahaya jomblo dari ileumé agama kareuna ngon ileumé tatu'oh peubeda teuh nyang beutôi teuh nyang salah. Ngon ileumé taturi droe tatusoe Allah. Ngon ileumé tatu'oh beurubudiyah keupada Allah. Hék taibadah nyoe tan ileumé tan faedah. Meunan neupeugah lé Syekh Ibnu Ruslan lam kitab I'anah halaman 14. وكل من بغير علم يعمل، أعماله مردودة لا تقبل. Soe-soe mantong nyang meuamai nyoe tan ileumé, amalan nyan neutulak lé Tuhan teuleubeh dilée. Jiseumbahyang pula pingkui jeuet-jeuet watée, seumbahyang nyan geupeunan seumbahyang ceurapée. Han neutueng ibadah meunyoe tan didasari deungon ileumé, maka jituntut ileumé neupeuwajéb lé Allah Taala. Mai lôn ka tuha, better late than never. Leubeh göt teulat bacut daripada meubacut hana. Oh, ka han ék tajak bak teumpat jiôh, tajak bak teumpat toe. Han ék tajak malam, tajak uroe. Han jeuet teukitab Arab, jeuet teukitab Jawoe. Han glah meukeugop, glah meukeurô. Nyang bék sagai han ék taduek tajak woe. Kareuna keu masalah cobaan nyoe sikaji keuteumon bu ureuëng beuet. Cobaan lagée ibarat ie nyang keudô, bék tacawoe seumaken kacô. Tapi saba siat, ie teuseubut akan putéh lagée seumula. Tapi meunyoe hana saba, hana muoh cara, tan tathée-thée tanyoe teungoh lam masa musém pula. Tapula sibak-bak nyang tieb uroe sabe tasiram, tapupok tieb-tieb malam, singoh tapanen saboh keuhasilan, yakni bak nyan nakeuh bak peunyesalan. Tasiram deungon pét beungoh, tapupok deungon beu mulang, singoh troh keuhasilan meunyeusai hana lé guna. Memang saba nyoe phét, mulang phét, lawan teungeut phét. Tapi nyang phét-phét biasa jih jeuet keu ubat dari sigala peunyakét. Bék sampai bak mita mangat ubé mpieng, meurumpok sakét ubé peureulée trieng. Hadirin yang berbahagia, yang kedua bahaya jomblo, jomblo tanyoe dari amal ibadah keu Allah Taala. Ureuëng nyang jomblo dari amal ibadah nyoe meulimpah that gura. Karena amal ibadah nyoe tujuan tanyoe manusia. Lagée ibarat tanyoe bloe paket malam 5 giga. Bloe paket peuhah data, buka YouTube deuh beuranda kalon video peue nyang hawa. Tujuan bloe paket jak nonton video haba tuah para ulama. Tapi meunan teuh YouTube, deuh video prank ala-ala, deuh video TikTok mama muda, deuh video FTV, SCTV 1 untuk semua. Bak nonton-nonton video teuingat tujuan dasar. Buka YouTube lom, teugon pencarian haba tuah para ulama. Iteubiet video haba-haba ulama, tapi video nyan meusilik saboh video. Ada nyang teugang tapi bukan. Teuingat geuh bah tanonton ada nyang teugang tapi bukan. Man video ulama, alah 5 giga sampai 6:30 that trép mantong watèe. Meunonton teuk ada nyang teugang tapi bukan. Meunan nonton teupet mata jaga teungoh teubleuet ka 7:30. Watèe ka abéh, kuota ka hana, nyang tujuan nonton video ulama. Inan keuh barô meunyeusai teuka, pakon dilèe bak watèe nyang luwah hana gét meupeuguna. Roh meucok keuseumpatan untuk nonton video nyang kon tujuan tabloe kuota. Meunan keuh ngon keuhidupan tanyoe manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surat Az-Zariyat ayat 56. Tok-tok lé Allah neuciptakan jin ngon manusia, hikmah jih untuk beribadah kepada Allah Taala. Tapi lé geutanyoe bak pike mantong muda, bak kira mantong tiga, roh meucok keuseumpatan untuk tamon harta. Rupa jih harta maken tatamon maken dik tarasa. Han sép-sép sigohlom tanyoe nyang nomor sa, sehingga bak tamon-tamon harta meupeuiseuk watèe ibadah keu Allah Taala. Meudoa watèe sakét, meuratéb watèe na bala. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya. Nyan ka geukira jomblo, ibadah pajan nyang peureulèe kon lagèe nyang ka geuatô. Bak peutimang harta. Ureueng nyang tamon harta lagèe ibarat ureueng meu'en game glang. Keu na game glang cacing. Dari phôn lahé geumita harta, geuuseuha deungon meubagoe macam cara. Han sép nyang jatah atra-atra gob geuraba. Koh keu gob bah gob maté nak jeuet tacok harta. Kiban cara, beutanyoe nyang paleng raya agar tanyoe jeuet nomor sa. Tapi óh watèe maté meusineuk nyan tan taba. Mandum harta nyang ka na, óh watèe maté mandum harta nyan dicok lé gob teuma. Beuna taingat, ija kafan hana kréh, ija kafan hana kantong, ija kafan hana bhèe, peue taneuk puwoe meuhadab Allah Taala? Hanya amal ibadah keu beukai meuhadab Allah Taala. Maka bèk deungon nikmat nyang Allah titép, tuwoe tatatap ibadah, otomatis teutap lam buet maksiet, jeuet keu teutôp pintoe syeuruga. Maka tamamai keu donya, siulah-ulah donya nyoe hana kata game over, udép seulama-lama. Tapi bèk tuwoe tamamai keu akhirat, siulah-ulah singoh beungoh tanyoe bak Allah Taala. Hadirin nyang meubahagia, dewan juri nyang kamoe peumulia. Nyang keulhèe, sekaligus nyang terakhir, jomblo tanyoe daripada adab ngon akhlak nyang mulia. Adab adalah jimat peunarék cinta. Ngon adab deuh cantik ngon ganteng manusia, jeuet keu sayang ngon hana. Meunyoe nafsu peugah lagak bak rupa, akai peugah lagak bak cara ngon ileumèe nyang meuguna, tapi até peugah lagak bak adab ngon akhlak nyang mulia. Taingat buet gèt gob keu geutanyoe, tapeutuwoe buet gèt tanyoe keu gob. Bèk taingat buet brôk gob keu geutanyoe, bèk tapeutuwoe buet brôk tanyoe keu gob. Kareuna tuha ureueng kon bak umu, tuha u kon bak warna, sopan santôn kon bak peci ngon ijazah, kadang cit nyang bajèe beukah nyan nyang teuleubeh mulia. Maka adab tajaga rata sagoe, bèk hanya adab aduen ngon adoe, inong ngon lakoe, nèk ngon cucoe, tapi rata sagoe adab tapeulihara. Maka hadirin nyang meubahagia, meunyoe lhèe boh nyoe bak geutanyoe jomblo ka na, hana lé jomblo bak lhèe boh peukara, maka insya Allah bahagia akhirat donya. Walau dipeugah manyang Gunong Salak, teutap leubeh manyang Gunong Leuser. Watèe awai tan soe galak, insya Allah lheueh nyan ka jai follower. Bah pih dipeugah hi jasa awak meunyoe bak droe keuh teutap hi Alan Walker. Tapi meunyoe bak geutanyoe lhèe boh nyoe hana, bak meukeuih gara-gara peuglowing droe bah gadôh jomblo di donya. Nyang gli teuh bak peutimang glowing geuglong lé malaikat deungon lam nuraka. Lam nuraka hana pat peugah hareudang-hareudang. Karena ngon glowing mantong hana sé beubapeue bidadari syurga. Man bidadari dunia, bidadari dunia hana tuha peutimang glowing. Asai ka glah wajéb ka meumada. Idza kanal hubbu munzirah surah, famal faidatu min khalqil qalb. Meunyoe cinta bak pandang wajah, peue cit faedah neuciptakan hati. Karena kon gara-gara lagak jeuet keu galak, tapi gara-gara galak jeuet keu lagak. Meunyoe hana galak, adak iboh cilak hana teugoda. Tapi meunyoe ka galak, adak hi geulepak peumata sang putri raja. Maka tamita nyang sipadan, nyang jeuet dijak u blang ngon jeuet dipeusing eungkôt. Bèk tamita nyang meugincu bibi galak dandan, singoh kreueh ban keue ngon ban likot. Hadirin yang berbahagia, dewan juri yang kamoe peumulia. Mungkin hanya 'oh noe dapat kamoe peusampoe. Tacok saboh keusimpulan. Jomblo nyang bahaya meukumat bak geutanyoe manusia, nyang peurtama jomblo dari ileumèe agama, keudua dari amal ibadah keu Allah Taala, keulhèe dari adab ngon akhlak nyang mulia. Maka mulai jinoe, tauseuha kiban cara jomblo nyoe beugadôh nyang na bak geutanyoe. Ureueng peugah mantong si jomblo. Tameulakée bak Allah, beuneubri taufik dan hidayah agar ék tapeugadôh jomblo. Takbir para jomblo. Allahu Akbar. Jomblo mandum. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.